Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, гергарло шайн телеэкранашна, юха а цхьаьна туьйхина «Аминаш» цӀе йолчу программо. Тахана вай къамелехь дакъалоцуш ю Нохчийн Республикан яздархойн союзан декъашхо, гочдархо, берашна лерина долчу «ТелӀарж» журналан коьрта редактор, вайн массарна а евзаш, вай лоруш йолу Алиева Зарина. Зарина, марша йогӀийла. Эй, маршалла хуьлда, Макка. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна «Аминаш» цӀе йолчу программе дакъалаца ярна. Шуна баркалла кхайкхарна. Зарина, хьо кхайкха езаш яра, иза ларамаза нисделла а дац. Суна схьахетарехь, дуккха совгӀат доккху зорбан цӀийно динарг ахь, Зарина, шун белхан накъосташна, дай-наношна, хьехархошна, уггаре хьалха вай кегий дешархошна хӀара «Мехала стелӀат хазна» цӀе йолу книжка ю-кх араяьккхинарш. Баккъалла, «ТелӀарж» журнал хӀинца кхочушдерг ду, Зарина, хӀокху шарахь 40 шо. Мел дукха хан ю иза. Дийнна цхьа стаг гӀен меттахӀутту хан ю-кх иза. Зарина, дийцахьа кху мехалчу балхах лаций, стенна лерина дара хӀара книжка араялар? ХӀара баккъалла а ма хаза книжка ю-кх. ХӀара хӀора нохчийн доьзалехь хила дезаш жайна ду-кх, Зарина. Вай тӀаьхьо дуьйцур ду кхин чулацам, хӀокху язбеш болу яздархой. Дела реза хуьлда, Макка. Баккъалла а кху шарахь 40 шо кхочуш ду-кх «ТелӀарж» журналан. Амма и бакъ дац, иза доккха хилла шен бераллера даьлла бохург, Дала мукъалахь, бералла Дала мукъалахь, оцу «ТелӀарж» журналехь, иза «ТелӀарж» деш долу оцу яздархошкахь даима юьсур йолуш ю, хӀунда аьлча бералла и уггар хаза мур бу-кх адамийн дахарехь. И киншка вай министерство хаамийн, вай хаамийн зӀенан министерство, цара ала а аьлла, вай зорбан цӀийнан директор, куьйгалхочо Саралиев Шарпуди проект яра иза. Иштта делахь, вай цхьаъ бен доцу берийн журнал ду. И журнал хилар, иза эсехь дисийта, иштта цунах киншке еза вай, хьалхара том, и маситтина 40 шарахь арадийлина журналаш, цу юкъера хаьржинарш гул а йина, иштта цхьацца тамаш йийр ю вай аьлла. Кху шарахь хӀун хир ду хьаьжна, оцу юбилейна лерина и киншка арахеца. Иштта Ӏалашо хилла, хӀинца шуна ма-гарра, киншка ара а хецна, иза хӀоттийнарг, цу тӀехь болх бинарг, Дала декъал войла, Ахмадов Муса, иштта аса цхьаьна охшим иштта хӀотта а еш, цу тӀехь болх беш, иштта вай берашна, баккхийчарна совгӀатана хӀара киншка арахецна-кх. Зарина, ас и хӀорраза а билгалдоккхуш ма ду. ХӀара «СтелӀатан хазна» аьлла книжка муха ле, и журнал хӀора доьзалехь, куьг тӀе кхоччехь доьшуш хила дезаш ду. Уггаре коьртаниг хӀун ду, мехалниг хӀун ду, Зарина, нохчийн маттахь ма ду, журнал нохчийн маттахь ду, хӀара книжка нохчийн маттахь ю. ТӀаккха вай хӀоранна цхьа дуккха хазахетар хилла-кх нохчийн маттахь книга араяьлча. ТӀаккха кху тӀехь хӀинца рубрикаш ю, дуккха а ю и рубрикаш. Зарина, ахь баккъалла а хазахетийти суна, вайга хьовсуш болчу лараме телехьовсархошна, къаьсттина къоначу дай-наношна, берашна. ХӀара хьалхара том ю-кх. Дера ю, хьалхара том ю, хӀаъ. Иза араяьлча, хьуна ма-хаъара, вай берийн изданеш чӀогӀа кӀезиг ю-кх вай. Ю. ХӀинца и «Нохчийн туьйранаш» аьлла, вай культура министерство арахецна киншка ю. Ну, уьш ара йолу уьш юха, я тираж кӀезиг елахь, иштта массарна а кхочуш ца хуьлу-кх уьш. Юха переиздание олу-кх иза, иза хенахь ца хуьлу-кх цунна. ТӀаккха хӀара санна йолу киншка тахана араяьлла хилчи, ахьа ма-аллара, и тахана хьаэца, иза ларийначунна хир ю иза, а вуьшта и йоцуш хир ю. Цундела баккъала тхуна а моьттура, иштта цхьа лаьттар ю иза, дӀа а йийр яц и, аьлла, дукхачу нахана чӀогӀа хазахетар хилла, уггар хьалха хӀокху киншке сий-пусар дина, вай нохчийн меттан пусар дина ма хуьлу и, хӀунда аьлча ша йолу хӀокху тӀехь жанраш, поэзи, проза, фольклор. Цкъа дуьххьара и хӀотточу хенахь иштта Шарпудис еккъа цхьа туьйранаш хилча хӀун дара те аьлла. Юха туьйранаш кӀезиг хир ду вайн берашна, хӀинца берийн бошмашкахь, юьхьанцара классашкахь, иза стихиш хазахета берашна Ӏамо. билггал берашна леринарш ю, хӀинца хийла хьо цхьацца мероприятешка дӀасаехча, оцу бераша Ӏамош йолу и байташ, уьш баккхийчеран байташ хуьлу. И беро и юьйцучу хенахь ша оцу маьӀнех кхеташ ца хуьлу и бераш, Ӏамийна хуьлу цара иза. А вуьшта берашна, хӀинца берийн дуьненера, беран шен оцу хенаца доьзна дешнаш ва дешнийн цхьаьнакхетарш, дукха хӀума ду цу юкъахь. Иза оцу беран девзаш хила деза, хууш хила деза. ТӀаккха берана ша хӀун дуьйцу а хаьа, маьӀна хууш хилчи, тӀаккха цо ойла а йо. Цундела иштта оцу берашна лерина йолу байташ елахь, берашна лерина долу дийцарш, и шадерг вовшах а тоьхна, иштта тайп-тайпанчу жанрех хӀоттийна ю и киншка. Зарина, нийса билгалдаьккхира ахь. И бер кхеташ, цуьнан хьекъална яздина хила езаш ю-кх и берашна язъеш ерг. Оцу хьокъехь суна схьахетарехь, цу берийн ирс хиларх и «Стелла Ӏаш» журнал долуш, арадолуш, цигахь и шадерг долуш ду-кх, хӀинца фольклор элира ахь, Зарина. Иза мел йоккха хазна ю хӀинца, вайн берийн бошмаш ю, цигахь вайн кхетош кхиорхой бу. ХӀинца цига тӀе а хьажий, шайна и дӀаса юьйкъу цара и байташ берашна, хӀинца цигахь утренникаш хуьлу, цхьацца кечамаш хуьлу, деза деношна кечъеш мероприятеш хуьлу-кх церан. ХӀинца соьга аьлла ду-кх иштта кхетош кхиорхочо, и «Стелла Ӏаш» журналах шаьш боккха пайда оьцу. Зарина, хьуна баркалла ала а бахара хьуна цара. Дела реза хуьлда хьуна, Макка. ХӀинца гойту вай тӀаьхьарчу хенахь оцу региональный компонент олу-кх вай цунах. Иза вай нохчийн хӀуманна, нохчийн гӀиллакх ва маттана тӀе доьзна ду-кх и массо а хӀума, иза кхин а кӀаргде, кхин а чӀагӀде аьлла, вай Ӏедало хьааьлла ду-кх вайга массаьрга. Гумс районера департамент дошкольный образованиера Абдурахманова Жарадат бохуш ю. Цо вай Кадырова Айшатца программа хӀоттийна цара, оцу берийн бошмашна лерина. Иза вай нохчийн бер муха кхио деза ду цу тӀехь, нохчийн хӀуманна, нохчийн гӀиллакхца, гӀуллакхца, цуьнан истори, массо а агӀора нохчийн беран оьшуш долу хӀума дуй, иза чулаьцна чӀогӀа дика программа ю цара язйина, хӀоттийна. ХӀинца оцу Жарадата даим вай «Стелла Ӏашца» чӀогӀа доккха гергарло леладо цо. Иза кхета, хӀара «Стелла Ӏад» хӀокхунах пайда эцчи, шайн, ахь ма-аллара, берийн оцу утренникашкахь дӀахьехарца, массо а хӀума, хӀинца оцу туьйранаш, цу тӀехь сценкаш хӀиттош. Мел хазахета оцу берашна, оцу Гуьмс районера, оцу массо а берийн бошмашкахь вайн подпискина язбелла бу уьш оцу «Стелла Ӏадан». Иштта хӀинца дукха хан йоцуш вай дешаран министран заместитель Дадаева Марьям Аликовна. Цунна иштта хӀара киншка юй хиъна, цо тхоьгара дӀаэцна и киншка. Цо боху, вай доккха хӀума ду-кх хӀара киншка хилар. Вай цхьа болх бан ма беза вай, боху, аша беш болу болх вай юкъара хила беза. Тахана оцу берашна дӀакхочуш хила деза аьлла. ЧӀогӀа боккха кхаъ хилла царна хӀара киншкех, оцу «Стелла Ӏад» журналах. Суна царна доккха баркалла ала лаьа, хӀунда аьлча и нах шайн меттахь бу уьш, дог лозуш бу уьш, вай тӀекхуьучу тӀаьхьенах дог лазар ма дай иза. Вай хууш ду-кх, ахь жимчохь Ӏамийнарг, жимчохь хьуна марздинарг хьоьца даим даха дуьсур ду. Цундела вай кегийрхой, вай бераш, иштта хӀокху «Стелла Ӏад» журналца цхьаьна, царна и доьшуш, царна и марздеш, хӀора доьзалехь, ахь ма-аллара, хила дезаш ду-кх иза. Зарина, хӀинца мел мехалчохь долу берийн бошмашкахь болу белхалоша хӀокху тӀе тидам бахийтина. Хӏинца берийн бошмаш вайн республикехь 500 герга ю-кх, Зарина, сов яцахь. Дала мукъалахь, вай республика кхуьуш ю, дебаш ду нохчийн къам, Дала дуккха а дахадойла иза. ТӀаккха декхар хир дара тахана вайга хьовсуш болчу хӀинца оцу бошмашкахь куьйгаллехь лаьтташ дукха хьолахь зударий бу, наной бу, Зарина. Уьш массо а базбелча, Зарина, мел дика хир ду, мел мехалчохь ду. ХӀинца хӀокху цхьана книган тӀехь дуккха а материал ю-кх царна. ТӀаккха хӀара ша долу дика мел дерг хаьржинарш хӀокху тӀехь байташ ю, ахь ма-аллара, фольклор ю, дийцарш ду, туьйранаш ду. Зарина, тӀаккха хӀун ду цуьнга кхочуш? ХӀара шадерг нохчийн маттахь ду. Зарина, хӀара хаттар даллехь хьуна суна хьоьга хӀинца. ХӀинцалерчу берийн хьашташ кхочушдеш, хӀокху журналан рубрикехь хӀун хийцина аша? ХӀоразза а билгалдоккху и. Тахана вай дехаш долу 21-гӀа бӀешаре и интернет-маршо массанхьа дӀатесна и долуш ду-кх и хӀинца, массо а бер гаджеташ чохь, телефонаш чохь ду. Цу хьокъехь хӀун ду шу керланиг? Суна-м, Зарина, хӀокху тӀедехкина суьрташ гайта лаьа хьуна. Хьажа, мел хаза басарш дехкина ду хӀорш. И суьрташ вот таханлерчу хьелех доьзна, хӀунда аьлча и цифровой хӀума ду-кх вайн чӀогӀа даьржина. Цундела иштта оцу художникийн цӀе яккха лаьа суна, Апаева Камила бохуш жима йоӀ ю иза, Киндарова Индира. Иштта цара оцу цифровой дуьллу и. ХӀара сурт Шамилов Сахьаб ду, вай мультфильмаш шуна хаьа, «Дади Берзалой» бохуш цхьа мультфильмаш йохуш ву иза, вайца чӀогӀа гергарло лелош ву. Мультфильмаш юха еша а берашна дика хир ю олий, оха цхьацца цунна и тӀе а туху. Иштта цара хӀокху замане хьаьжжина иштта оцу суьрташца чӀогӀа болх бо. Юха вай интернет чохь массанхьа, вай соцсеташкахь цунна электронный варианташ хуьлу. Юха хийла иштта цхьа мультфильмаш йохар яра оха олий, вайца зӀене бовлий, иштта цу тӀера материалаш ю цунах. ТӀаккха оха хӀун аьлла, «Стел Ӏад» журналца хилийта иза доьзна, хӀунда аьлча вай хӀокху логотип массо а и йолуш, иштта а хилийта олий. Цхьа Дала мукъалахь, кхидӀа йолчу ханна вай Дала мукъалахь кхин а чӀогӀа дика кхуьур ду аьлла хета суна массо а агӀор хӀара журнал. Дала мукъалахь, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Зарина, кхин цхьа совгӀат ма ду ахь тахана хӀинца «Анайисташ» цӀе йолчу программе деана. Хьажа, Зарина, хӀара цкъа а гина хӀума а дац, лараме телехьовсархой, къона дай-наной хьакхайкха шайн бераш. Шуна гиний иштта шоколад? «Стел Ӏад» тӀеяздина а долу шоколад ю шуна араяьлла. Зарина, мел хаза ю хӀорш, а? ХӀорш дӀакхачар муха нисдеш ду бераш? ХӀорш муьлхачу берашна луш ю уьш? Уьш шайн нохчийн мотт хууш, дика хууш долу бераш дуй, царна луш ю. Вай кхушара оцу вай юбилейна леррина дӀакхайкхина конкурс яра берашна юкъахь, йоьалгӀа, ялхолгӀа класс кхаччалц, сочинени «Суна мила хила лаьа» аьлла, со цкъа воккха хилча аьлла, Бексултанов Мусан цхьа дийцар ду-кх цхьа жимачу кӀантах лаьцна. Цунна оцу цӀе хьаэцна оха оцу дийцарна, иштта конкурс цӀе а тиллинера «Со цкъа воккха хилча». Воккха хилча, со мила хила лаьа суна, маьрша цуьнга ойланаш а йойтуш, ас аьллера хьехархошка, суна хуур ду, шу цхьа а юкъа ма гӀерта, оцу берийн шайга ойланаш яйта. Вай бераш баккъала а муха хӀун ойла ю те, хӀун лаамаш бу те церан, кханенах хӀун дог-ойла ю церан боху хӀума дуй иза, чӀогӀа дика конкурсехь 30 сочинени яра язйина. Цу юкъера оха йиъ сочинени къастийна, харжа а хаьржира, вай махкара школашкара бара уьш. АлхьамдулиллахӀ, вай кхуьуш долу бераш нохчийн мотт хууш, бусулба динца ас тидам бахийтина дара, масса хӀора шайн сочинени язйичи, сайн бусулба динца Ӏилма Ӏамо лаар церан дуй иза, мел доккха хӀума ду иза. Нахана гӀо дан лаьа шена бо, и лаам церан хилар. Со яра хӀинца цхьа вай рыночный, цхьа практичный хеташ, вай кегийрхой. Кху заманахь бераш ма ду уьш. Цхьа ахча даккха лууш, бизнесмен хила лаьа суна, дуккха ахча хила бо. Иштта ойланаш хир ю моьттуш, хӀан-хӀа, нахана гӀо дан лаьа шайна бохуш. Иштта ойланаш йолуш бераш ду вай. ТӀаккха суна вай кхане чӀогӀа сирла го-кх. Цхьа дешнаш хилла, со баккъала и йоьшу, и сочиненеш йоьшу, везан Дела, ийманехь дика тӀаьхье ю-кх вай кхуьуш олий, иштта цхьа чӀогӀа цу дегайовхонца, дагна цхьа хьаам хуьлура-кх суна. Иштта царна леррина, юха вайн подпискина дуккха а нах бу, цхьа чӀогӀа вай сих-сиха вай журнале а богӀуш, и журнал сагатдеш, и журнал ара маца долу а, хӀунда ца долу а бохуш, цхьа дуккха а нах бу вай. Иштта царна леррина а, совгӀатна иштта хӀокху юбилейна леррина йина яра-кх хӀара шоколадаш, марзалгаш олу оха цунах. Марзалгаш. Тахана муьлххачу лома-юртахь эр ду вай, Зарина, шахьаршкахь эр ду вай, аса берашна бусулба дин Ӏамо кхоьллина хьелаш ду. Мел доккха хӀума ду, мел мехалчохь ду иза, Лена? ХӀинца вай шимма къамел деччара, иза баккхийчарах доьзна а ма дай, и дукха хьолахь баккхийчарах доьзна ду иза. ХӀинца масала, иштта масал, дика хӀума дийца аьлла ду-кх. Суна чӀогӀа церан цӀе яккха лаьа-кх суна. ХӀинца махка тӀе олуш, цхьа юрт ю-кх вай, Чермой цхьа тоба ю оцу махка тӀехь баккхийчарех, цхьа орамаш аьлла цӀе а тиллина. Цара массо а агӀора хӀинца вай культурехь болчу нахана иштта чӀогӀа гӀо до цара. Иштта цу цхьа векал, цу юкъе Межидов Сайцелим ву, иза ван а веана, делахь хӀара стела Ӏад суна тхайн хӀора, тхайн школехь хила лаьара, хӀинца оцу школа белхало вац, и оцу юьртара ву и стаг. Мартан, да, махка тӀера. Сайн оцу берашна оцу тхайн школехь хила лаьара-кх и журнал. ХӀунда аьлча кхетош кхиорехь массо а агӀор цунах боккха пайда а бийр бара, язлур дара-кх аьлла, хьалха юьхьанцара классашна массарна иштта язбелла уьш оцу журналан. Суна иза доккха масал хета суна, кхечу хийла цхьа таро йолуш нах ма хуьлу иза. ТӀаккха оцу берашна тахана нехан бер дан а ма дац, нохчийн бер шадерг вай бераш ду-кх иза. Тахана бахка а баьхкина, делахь тхан бераш иштта ийманехь, культурехь, вай нохчийн хӀуманна тӀехь кхиар, хӀокху стела Ӏад доккха гӀо-накъосталла хир ду аьлла, иштта тхуна язбелла оцу журналан. ХӀинца царна и журналаш хӀокху шарахь дӀадахьа дезаш ду тхо махка тӀе. Мел доккха хӀума ду и, суна иза боккха кхетам хилар хета-кх суна и. ТӀаьхьалонна ойла еш хилар и нах. Иштта нах масал эца деза аьлла хета суна. Дика хӀуманна тӀехь яхь вай, даима яхь йолуш къам ма ду вай, яхь хилла вай, дика хӀума дуй иза цхьамма диний, иштта и дан лууш, я цул а лакха, кхин и дика дан лууш, алсам дан лууш. Вот тӀаккха кхин бен, хӀинца тахана вайна хаьа, хӀара мохк тахана яхь ца хиллехьара, хӀара мохк тахана иштта ша туьйра санна дӀахӀуттур ма бацара вай. Иштта оцу яхьо дӀалелош ду-кх вай, Дала мукъалахь, лелор ду. Зарина, хӀинца чулацам уггаре коьртаниг ма бай стела Ӏад журнал. Ахьа элира-кх хӀинца бераш сатуьйсу и арадаларе. Оха а сатуьйсу-кх и арадаларе, Зарина, баккхийчара, дай-наноша со тешна ю соьца, хӀинца реза хир бу-кх Зарина. Цигахь хӀинца и рубрикаш ю-кх, бовза хьайн мохк. Зарина, ас йоьшу-кх и, дӀайолало ша ерг, тӀаккха цу юртах лаьцна мел дуккха пайдехь дерг хаьа суна цу юртах лаций. Зарина, суна хууш ца хуьлу-кх хӀинца сан жима даймохк, цунах лаьцна мел самукъадаьллера сан и йоьшучу хенахь. Зарина, и рубрикаш кхидӀа хир йолуш юй? Зарина, кхин цхьа рубрика ю суна тӀе тидам бахийта лууш, сан бераллера аьлла. Цигахь хӀинца вай махкахь дозанал арахьара бевзаш болчу Ӏилманчийн бералла хуьлу-кх цара юьйцуш. Зарина, ахьа аьлларг ду хьуна кхузахь, царна мила хила лаьара шаьш бераш долчу хенахь, дукхахболчара шайн лаам кхочуш ма бина, Зарина. Нийса ду. ХӀинца и бовза беза хьайн даймохк бохуш йолу рубрика, иза хьалхе дуьйна йолуш ю, дукхахьолахь иза дӀакхоьхьуш вай вевзаш волу поэт Яралиев Юсуп вара. ХӀинца а Дала мукъалахь и рубрика оха дӀахьуш а ю, хӀунда аьлча вай Нохчийчохь Ӏаш доллушехь хийла дехьа-сехьа юрт вайна ца евза, хилаза, хӀинца тахана со хилаза дукха меттигаш ю-кх. Ахьа и ешчи, тӀаккха Делахь хьажахь, хӀокху кхуза-м ваха везар, кхузахь-м хила везар аьлла хета. ХӀинца кхин а дукха вай цхьацца садаӀаран меттигаш ю, цхьацца ярташкахь хьайиллина. Цундела оцунна а тидам а беш, и Дала мукъалахь и рубрикаш вай дӀакхоьхьур ю, хӀунда аьлча берана а, баккхийчарна а шен мохк бовза беза-кх, хиш довза деза оцу мехкан. Зарина, церан цӀераш йовза еза. Аса юртан цӀе хӀунда тиллина, бахьана хӀун ду, иза а ма хуьлу цигахь? Дера хуьлу, дера хуьлу, этимологи, массо а хӀума хуьлу-кх цу тӀехь. И рубрика чӀогӀа оьшуш ю. Юха и сан бералла бохуш, иза шица юкъаялийна яра оха, иза чӀогӀа мехала ду, хӀинца вайн гӀарабевлла бевзаш болу Ӏилманехь я яздархой, я цхьацца кхечу вай пачхьалкхан гӀуллакххой, юкъараллин гӀуллакххой. Делахь жима хӀинца вайна хета уьш хьажахь ма, иштта нах бу. Цхьана хенахь кегий хилла. Бераллера ма ду вай массо а. Ду дера. ТӀаккха церан хӀун лаамаш хилла, уьш стен сатийсина цара. И деррига а, и церан бераллера ойланаш, иштта цхьацца бераллин суртий, таханлерийн сурт тухуша, и рубрика Дала мукъалахь вай дӀахьуш ю. Юха и гаки рубрика яра суна чӀогӀа мехала, аган эша йиш хуьлура цу тӀехь. Юха мотт Ӏама, дуьйлуш долу берашна атта иза, Дала декъал войла, массо а хӀуманна тӀехь тхуна гӀо деш Ахмадов Муса вара, цо юкъаялийна а яра иза, цо дӀахьуш яра, цо язъеш яра и кегий, и байташ яра цо, уьш иза чӀогӀа дика рубрика ю, хӀинца а Дала мукъалахь иза дӀахьур йолуш ю. Юха и чӀирдиган дошам мехала ца хаьа суна, хӀунда аьлча дукха дешнаш ду-кх вайн махка, дов, маьӀна ца хууш оцу дешан. Иза цунна маьӀна а деш, хӀокху стелла, оцу журнала тӀе яхана йолу говзарш ю, оцу говзаршна юкъахь ца кхеташ долу дешнаш оха хьа а яздой, цунна маьӀна далош. Иштта и чӀирдиган дошам ю. Юха берийн кхолларалла бохуш, кхин цхьа рубрика а яра, кегий бераш там школехь, юьхьанцара классаш хийла хуьлу-кх иштта язъе, стих хӀума язъе лууш. Церан байташ тӀе йоьттуш, ХӀаъ, церан байташ, церан суьрташ, иштта и тӀе эцча, иштта рубрикаш ю-кх вай, юха туьйранаш, хӀинца туьйранаш а дукха ду вай туьйранаш, амма берашна уьш цхьа нисдан дезаш ду, цхьа обработка олу-кх цунах, иштта оцунна тӀаьхьа къахьоьгу оха, оцу беран хьекъална, кхетамна, иштта ма-дарра туьйра вай, цунна шен цхьа, оцу жанран цхьа шен башхаллаш йолуш хуьлу-кх, цундела оха тӀетухуш дерг жима то а дина оцу беран, иштта нисдеш, иштта туьйранаш туху. Зарина, хьо массо а агӀор похӀма долуш адам ду хьо, Дала дуккха а дахадойла шу тхо. ХӀинца и Ӏаматаш ю вайн арайолу, Нохчийн пачхьалкхан дешаран Ӏилман министерство дӀахьуш боккха болх бу-кх, нохчийн меттан институто эр дара ас. ХӀинца шу цхьа тоба ю цигахь, и Ӏаматаш кечъеш дешархошна уьш ара а йовлла. И цхьа хилам бу-кх, Зарина, баккъалла а хилам хӀунда бу, хӀинца хьаоьцур вай нохчийн меттан литература, цу юккъе яхана дуккха а керла говзарш ю-кх вайн бевзаш болчу яздархойн. Ткъа вайна хууш ду, Зарина, нохчийн маттахь берашна леррина язбеш болу яздархой кӀеззиг бу. Цу хьокъехь хьо куьйгаллехь йолчу берашна леррина долчу «ТелӀач» журналехь хӀун халонаш хаало шуна? Ахьа ма-аллара, Макка, и берашна язъеш волу яздархой чӀогӀа кӀезиг бу, амма вай баккхий яздархошка чӀогӀа дехарш деш, шайн хӀун хуьлу хьажахьара шу олуш, иштта кара бу-кх вайн. ХӀинца ас олу, хӀинца и «Оргжурнали», и «СтелӀач» журнали вовшах тухучу хенахь, хӀинца оцу «Оргжурнала» 128 агӀо ю цунна. ХӀокху журнала 36 агӀо ю. Суна и «Орг» атта хета и вовшах туха хӀара «СтелӀа» тухучул. ХӀунда аьлча, везан Дела, хӀун дийр ду те? ХӀокхахь байт церан шай-шай иштта ма хуьлий байт, ва дийцар, туьйра. ТӀаккха и хьуна и жанрашкахь хьуна и ца тоьуш хилча, массаьрга и орца дохий. Тахана цхьа, ас баккъала боху, цхьа халкъан беш болх бу-кх хӀара. ХӀинца суна цӀе яккха лаьара, тӀаьхьа вот гучубевлла оцу берашна леррина язъеш, хӀинца Халикова Асет, иза поэтесса ю-кх вай, иза баккхийчарна шен иштта язйо цо. Амма вот и проблема, учебникаш хӀитточу хенахь, и проблема, и хало тхайн тӀеӀоттаелча тхо, берашна леррина язъе, дийцарш язъе йолаелира иза. ЧӀогӀа дика дийцарш хуьлу цунна. «Тидамаш» олий цхьа дийцарийн цикл ю цо хьайохьуш. ХӀинца, масала, вай олу-кх, вай хьалхалера цхьа тидам бу-кх, баккхийчара олуш, пол гичи, дегӀ дайлой, дуьххьара пхьид гичи, дегӀ дазло бохуш. Но цунаха цхьа ша тайпа, и ойлан цани, цхьа дика цхьа дийцар ду-кх цо язйина. И кеп ю иза, и тидам ю, цунна маьӀна деш. Суна чӀогӀа дика а хета и дийцар. Юха Хайури Инга. Иза ша йолучу хенахь, как поэтесса, гочдархо санна, йолаелла ю иза, амма хӀинца оцу берашна и ца тоар, я берашна язъеш хӀума кӀезиг хилар, хӀинца берашна язъе а йолаелла, и чӀогӀа дика цунна шен ю, киншкаш арайевлла цунна. ХӀинца вай «СтелӀач» журнал тӀехь туьйра, цунна байташ ю оха тӀетухуш. Кхин а цхьана керла тхан яздархочун цӀе яккха лаьа суна, Мулаева Дагмара. Цо туьйранаш язйо цо. ЧӀогӀа дика язйо, суна авторский туьйранаш а вай чӀогӀа кӀезиг ма дай. Дуккха а цикл ю цунна, цуьнца а болх бийр бу оха, Дала мукъалахь. Иштта цхьацца Юха Мамуева Хеда, иза ша хьехархо ю иза, юьхьанцара классаш хьехархо ю иза, мел дика дийцарш язйо цо чӀогӀа, туьйранаш язйо цо. Иштта Луиза Исраилова, цо берашна чӀогӀа дика язйо, туьйранаш дика язйо. Иштта оцу кегийчара, къоначара, Дала мукъалахь, оцу стелла Ӏадна а вай берийн литература иштта кхуьур ю аьлла хета суна, дегайовхо ю-кх со, Дала мукъалахь. Иштта Мусаев Сулейман, иза вай учебникаш юкъе вахана а ву иза, керла арайолу оцу учебникаш. Цо дика дийцарш язйо, берашна дийцарш язйо цо. Зарина, Дала мукъалахь, теша лаьа берашна язъеш болчу яздархойн терахь кхин а шорлур ду аьлла. Ас программа йолалуш, Зарина, суна хазахета, и сан хӀоразза а нисло и олуш, иза ларамаза олуш дац, иза дохуш олуш ду. Вайн программехь дакъа лоцуш ю я ву вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу, олий сайн хьаша билгалвоккху ас. Зарина, шайн леларца, шайн хьанал къахьегарца, шайн халкъ дезарца шайна алуьйтуш ду иза. Цуьнца доьзна хӀара хаттар дала лаьа суна. Зарина, тхуна массарна а хаьа, шу нохчийн маттахь шайн дахар къилба а дина, и нохчийн мел долу хӀума баьрчче а даьккхина дехаш нах ду-кх шу. Дала мукъалахь, вай массо а ду-кх, Зарина, иштта. Шу алар нийса ца хета суна, вай массо а ду. Зарина, тахана хӀинца и вай мотт ларбарехь, нохчийн гӀиллакхаш лардарехь, хӀинца вай мехкарий, вай лараме хаза мехкарий, вай кегий нах, Зарина, уьш нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхиорехь, тахана вай тидамехь хила дезаш дерг къаьсттина хӀун ду? Мака, тахана хӀинца и мотт, иза цхьана декъан ма бац иза, массо а вай халкъан мотт бу-кх иза. ХӀораммо а ларбан безаш бу-кх иза. Масала, вай я тахана журнал деш ду, хьо передача еш ю. Кхечо оцу журналах пайда эца беза, нохчийн маттах пайда оьцуш ма буй цо, и журналах пайда эцарал сов. ХӀинца хийла, дӀаяхханчохь и хьайн журнал дуьйцу ахь олу соьга цхьаболчара. Ас боху, сан ма дац и журнал. Со тахана ю кхузахь, кхана яц, кхана сан метта кхин вогӀур ву. ХӀара вай юкъара хӀума ду иза, юкъара болх бу иза. ХӀинца вай хьалха йира-кх передача, Дала декъал войла, и Джанаралиев Ӏимран вийцира-кх вай. И журнал муха кечдора цо, муха леладора цо, хӀинца тахана 40 шо ду оцу журнала. Дуьххьара хӀинца суна хӀара хӀокхун мужалт дуй, мужалта хӀара дуьххьара арадаьлла долу журнал дуй, «Стелла Ӏад», 1996-чу шарахь арадаьлла журнал, иштта хӀокху суьртаца, хӀара санна со, хӀара таханлера цифровой дина ду хӀара сурт. А цу заманахь хӀокхахь бакъдерг дийцича, хӀара таханлера вай гӀишлош ю, таханлера, цу хенахь кхин яра. Иштта цхьа цу кепахь нисдина ду хӀара сурт. Гой, 40 шарахь хӀара журнал деш, кху тӀехь болх беш, вай дуккха а цӀе яххана болу яздархой хилла-кх вай. И Абдуллаев Леча, Бексултанов Муса, Дала декъал войла, и Джанаралиев Ӏимран, Ахмадов Муса, ва Яралиев Юсуп, Кадиев Руслан, дуккха а хилла-кх уьш. Цхьаьна болх беш, хӀора хӀокху говзар тӀехь болх беш. Тахана вай ду кхузахь болх беш, кхана кхин чкъор догӀур ду. Цундела ша деш дерг хьанал шен болх беза а безаш, делахь хӀара кханенна дукха хӀара тахана дан а дина дӀадолуш дац хӀара. ХӀинца и дуьххьарлера номер ю иза хӀокху журнал, и 90-чу шерашкахь араяьлла, и номерш 90-чу шерашкахь араяьлла, вай Умхаев Хьамзат елла цхьа жима ду вайгахь иза. Тахана оцу журналех пайда оьцу-кх оха, цу тӀехь йолу материалаш хӀинцалера хӀокху тахана арадолучу журналаш тӀе а туху оха. Цундела хӀораммо тахана мотт беза, мотт хаа беза бохуш, и хабарел хьалха вай гӀуллакхаш дехчи, Дала мукъалахь, вай хьал толур ду, толуш а лаьтта, Дала мукъалахь. И вай синкхетам буй, и бу вай лакхабаккха безаш. Делахь, Дала хӀокху махкахь вай мотт белла, Дала хӀокху махкахь вай дехаш ду. ТӀаккха хӀун пайда, соьх хӀун пайда хир бара те аьлла, оцу Ӏалашонца хила веза хӀора стаг. ТӀаккха шадерг дика хир ду аьлла хета-кх суна, Дала мукъалахь. И дӀакхачар муха нисдина ду шу, стенгахь эца йиш ю иза? ХӀара киншка вай «Зорбан цӀийнехь» ю. кхоалгӀачу гӀатта тӀехь. Тахана шена езачо цигара дӀаяхьа йиш йолуш бу-кх уьш, бахка а баьхкина. Дуккха а хьехархоша, ас аьлла-кх, берийн бошмашкара наха а, юха вай дӀабахана, вай нохчий кхечу махкахь Ӏаш болу, цара а шайна чӀогӀа оьшура хӀара бохуш, иштта тхоьга зӀене а бовлуш тхоьца. Иштта хӀара киншка хӀора доьзалехь хила еза-кх хӀара. Кхин 40 шо даьлчи а, тахана хьаэцна, вай, хьажа, оцу хенахь араяьлла яра-кх хӀара бохуш, безам хеташ лело. Дика хӀума ду-кх хӀара. Нохчийн дош ду-кх хӀара, Макка, кхин хӀума дац. Зарина, мел халахеташ делахь, вай программин елла хан чекхъяла герга яхана, баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошца хӀокху цхьаьнакхетаре ярна, хӀокху исбаьхьчу стелла Ӏатан хазна цӀе йолчу книгех ахь тхуна шадерг дийци-кх. Дела реза хила шуна, Макка. Вай беш болу болх цхьаъ бу, тахана иштта оха беш болу болх дӀабовзуьйтуш шу ца хилчи, иза нахана хуур дацара. Дела реза хила хьуна, хьуна а доккха совгӀат ду хӀара, хӀара хьуна деана ду ас хӀара киншка, и шоколадаш, и марзо, иштта марзо вайна юкъахь хилийта йолуш ю, Дала мукъалахь, гӀоза йоьшийла ахь иза. Дала сагӀа йойла, Зарина, хӀара баккъалла а дуккха совгӀат ду-кх. Тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш яра Нохчийн Республикан яздархойн союзан декъашхо, гочдархо, берашна лерина долчу «Стелла Ӏат» журналан коьрта редактор, вайн массарна а евзаш, вай лоруш йолу Алиева Зарина. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏайла.